Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channelnya BNB Permana. Kali ini ada servisan Vivo Y17s. Kondisinya LCD-nya rusak dan ini minta diganti LCD. Kartunya sudah diambil. Nah, tutorial kali ini gimana sih caranya bongkar Vivo Y17s ini. Mari ikuti caranya. Ya, yang belum subscribe silahkan subscribe, komen, like, share, dan tekan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan di video-video selanjutnya. Kita lanjut eksekusi. Nah, ini caranya, ini bongkar bagian backdoor belakang ini, bukan dari sini ya, tapi dari sini nih. Ini caranya diset, cuman dilip. Nah, pelan-pelan. Mangkokan ini goyang ora sih? Mun apa? Mburi kae kudune goyang mah. Goyang lebih ya. Dek kocak ini lho. Ya iyalah, Itu. memang gitu. Berarti ya bisa. Dalamnya kuat ya nih ya, teman-teman. Nah, sekarang udah terbuka. Sekarang giliran bautnya.
Nggak ada. Oh, ada. Wah. Kayaknya dodol. Yuk, baju. Hah? Duluan baju. Apaan? Ini hujan tuh. Masuk. Hujan. Awas. Aik awas. Terus bangun. Wah, keras. Masih basah. Udah kan? Ini kita ada. Lontong kulkas. Mau lontong. Nggak ada yang makan lontong. Saya ini doang, Mak. Doang bukan makro. Udah kebuka semua ya teman-teman. Sekarang kita buka ini bezelnya. Hati-hati ya teman-teman, ini ada kabel on off nya, fingerprintnya, fingerprint apa on off apa. Sekarang udah kebuka, kita tinggal congkel ini kabel on off-nya. Nah. Kita congkel baterainya, baterai. Tapi hari ini belum dipotong. Kapan kelar? Sini lemnya keras ini baterai.
Ini apa tuh? LCD-nya. Ini fleksibel LCD. Nah, begitulah. Bensinnya tangguh. Itulah teman-teman caranya. Apabila mau ganti LCD Vivo G17s, sekarang tinggal beli LCD, pasang kembali. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah mengikuti video ini. Itulah caranya, cara bongkar HP Vivo Y17s. Terima kasih. Yang belum subscribe silahkan subscribe, komen, like, share, dan tekan tombol loncengnya. Saya akhiri videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.